Ngetela shona lingena tindzaba talo kanjalo, ngetela shona lingenaso simo selitulu sibonga tindzaba kudora. Kantsi-ke masibuka ngola lomuhle isithombe sethu kakhulukati kusihlwa namuhla, uyabona-ke asesekhona amathuba emvula mawungena-ke la ekhatsi nelive ukhuphuke kakhulukati ngale-ke esifundzeni-ke la i-Northern Cape. Kantsi-ke mawehla ubuka ekhatsi nelugu nelive uyabona ukuthi limbonyile kuleto tindzawo leto ngola lomuhle. Kantsi-ke masichubeka sibulela langeni lakusasa asesekhona lawo mathuba emvula mawungena-ke ekhatsi nelive. Kantsi-ke mawehla ikakhulukati entshonalanga nelive uyabona ukuthi livalile kuleto tindzawo leto-ke mabuka tindzawo letifanele kakhulukati bo-Free State nangale ku-Northern Cape likhombisa kuba ku-60 percent kanti-ke libe lapha ku-30 percent. Sixwayiso lesivela-ke kubeka South African Weather Service sesekhona-ke kuduma lokumatima engcenyeni yesifundza i-Free State i-Northern Cape nangale-ke engcenyeni yesifundza-ke la i-North West ngola lomuhle. Kanti-ke sixwayiso lesivelako ikakhulukati ku-South African Weather Service kuyakhombisa ukuthi kungahle-ke la kucubuke umlilo emadlelweni lamatsite abantu abacaphele ngendlela abasebenzisa ngakhona-ke umlilo. Kanti-ke masichubeka sikubuka amazinga ekushisa ukuthi ngabe-ke emenjani elangeni lakusasa. Masibuka-ke sifundza i-Gauteng mawubuka ikakhulukati ePretoria khombisa kufuthumala kuleto tindzawo leto nangale-ke eCarltonville nangale-ke kuFernahen nje kube lapha kuye-ke la 27 kanti-ke sifundza iLimpopo ngona nomuhla mawubuka-ke etulo eMusina kuyashisa kuleto tindzawo leto-ke liphalale eThabazimbi nakhona kuyashisa kuleto tindzawo leto-ke mawubuka ndzawo letifana nabobilabila boBakersford lapha ku-31 kanti-ke sifundza impumalanga mawubuka-ke sikhukhuza shisa likhipha umkhovetsheni njengoba lihleli lapha kuye-ke la 32 kanti-ke tindzawo letifana-ke la nabo-Middelburg nangale kubomalahleni Secunda khombisa-ke kuphola kuleto tindzawo leto-ke nangale Mbombela njengoba liku-28 kanti-ke sifundza iKwaZulu Natal mawubuka-ke Vryheid lifuthumele kuleto tindzawo leto-ke njengoba liku-29 eLadysmith kuyashisa kuleto ndzawo leto-ke liku-30 nangalabo Pietermaritzburg kubo-Durban khombisa kushisa kuleto ndzawo leto-ke kanti-ke la sifundza i-Eastern Cape ngona lomuhle mawubuka ngale-ke bumaletswayi likhombisa-ke kufuthumala njengoba lapha kuye-ke la a-27 kanti-ke Graaff-Reinet liyashisa kuleto ndzawo leto-ke njengoba lapha ku-34 nangale-ke Gqeberha lapha kuye-ke la a-30 ngona lomuhle likhombisa-ke kushisa kuleto tindzawo leto-ke kanti-ke la sifundza intshonalanga Kapa lengiyekela i-Western Cape mawubuka ndzawo letifana nabo Vredendal likhombisa-ke kufuthumala kuleto ndzawo leto-ke Beaufort West kuyashisa kuleto ndzawo leto-ke kanti-ke Worcester hleli lapha kuye-ke la a-28 lifuthumele kuleto ndzawo leto-ke kanti-ke la sifundza i-Northern Cape ngona nomuhle mawubuka ndzawo letifana nabo Upington kuyashisa kuleto ndzawo leto-ke njengoba liku-33 kanti-ke Calvinia eSutherland lihleli lapha ku-27 njengoba la khombisa-ke kufuthumala kanti-ke DR hleli lapha kuye-ke la 31 kuyashisa kuleto ndzawo leto ngona lomuhle kanti-ke la sifundza i-Free State mawubuka tindzawo letifana nabo Bothaville kuyafuthumala kuleto ndzawo leto-ke kanti-ke etindzaweni letifana nabo Bloemfontein nakhona lifuthumele kanti-ke mawubuka-ke etindzaweni letifana nabo Ficksburg likhombisa-ke la kuphola njengoba lapha kuye-ke la 24 kanti-ke tindzawo letifana-ke la nabo North West mawubuka tindzawo letifana nabo Klerksdorp kanti-ke ngale Mahikeng nakhona ngolo lomuhle likhombisa-ke kufuthumala kuleto ndzawo leto kanti-ke mawubuka tindzawo letifana kakhulu nabo Tosca kuyashisa kuleto ndzawo leto ngolo lomuhle kungako bengikuphathele kona kulobusuku lanamuhla ngithi kini busuku abube ngilobuhle.